Hola chicos, ¿cómo andan? Acá estamos. Bueno, otra vez. Bueno, ¿cómo les está yendo con los sonidos de palabras con CL y CR? Clac, clic, clic, cloc, clu y crac, cric, cric, croc, cru. Bueno, hoy vamos a repasar un poquito más. ¿Sí? Vamos a hacer una actividad del libro y después copiar algo en el cuaderno. ¿Sí? Pero vengan conmigo que les voy a mostrar de qué se trata. ¿Sí? Vengan, miren. Vamos a ir primero acá, a donde dice practicamos el uso de palabras con CL y CR, ¿sí? Vamos a hacer clic ahí y se nos va a abrir una página del libro, ¿sí? Y como siempre vamos a hacer botón derecho, guardar imagen y lo vamos a guardar en nuestro escritorio. Hacemos ahí y ahora la voy a ir a buscar, a ver, acá está. Voy a abrir con el Paint como siempre y ahí estamos. Miren. A ver, lo agrando un poquito así se ve bien. Un viaje a la luna. Un viaje a la luna. ¿Sí? Bueno, vamos a ver. Miren acá como dice CL y seguramente que al lado dice CR. ¿Ven? CL y CR, que son los sonidos que estamos practicando, ¿sí? Vamos a ver a los chicos. Ahí están los chicos, los voy a hacer un poquito más chiquitos, así se ven. Ahí está. Un viaje a la luna. Acá hay una de las chicas que habla y que dice: ¿qué llevarías a la luna? Le pregunta a este chico. Mi bicicleta, le dice. Y otra nena agarra y le dice, pero hay cráteres. ¿Qué serán los cráteres, chicos? ¿Qué serán los cráteres? Es para averiguar y para preguntar, ¿sí? ¿Qué serán los cráteres? Bueno, hay que averiguarlo en casa, ¿sí? Después, el lunes, por ahí, les voy a preguntar si pudieron averiguar qué eran los cráteres, ¿sí? Pero bueno, vamos a seguir. Parece que es un problema si en la luna hay cráteres para poder andar en bicicleta. Entonces, ¿qué llevarías a la luna? Mi bicicleta. Pero hay cráteres. Y este chico, ahí justo se salió, dice, yo llevaría mi teclado. ¿Para qué querrá llevar el teclado? Qué divertido. Bueno, vamos a ver acá. Dice, completa el cuadro con palabras del diálogo anterior. Agrega más ejemplos. Entonces, el diálogo es la charla, ¿no? La charla que van teniendo entre ellos, ¿verdad? Entonces, tenemos que buscar si hay palabras con CL. Acá hay una. Y con CR, ¿sí? Acá hay una. Acá hay otra con CL, miren. Teclado, ¿sí? Y las tenemos que escribir acá abajo, ¿sí? ¿Cuál era una? Era bicicleta. Bicicleta, por ejemplo. Bicicleta iría por acá, ¿no? Con la CL, ¿verdad? Entonces ahí hacemos el recuadro. Siempre sale más grande. ¿Sí? Ahí lo ponemos. Miren, ahí otra vez se mueve. ¿Por qué será que se mueve? Porque algo no debo estar haciendo bien. Ahí. A ver. Bueno. Voy a hacer una letra más chica porque es muy grande. Vamos a bajarlo un poquito más. Esperen, ténganme paciencia. El maestro está practicando. Ahí. Vamos a ver. Bicicleta, dijimos. Dale. Bicicleta. Ahí me quedó bien. Muy bien. Y acá al lado tendríamos que poner que. A ver. Vamos a ver de nuevo. ¿Cuáles eran? Esta, ¿no? ¿Qué dice? A ver quién se anima. ¿Se lee más o menos? Cráteres. Muy bien. Entonces esa la pondríamos aquí, ¿verdad? Y después la otra que teníamos era teclado. Teclado que
Bueno, y los lugarcitos que faltan, si quedan lugares por completar, hay que hay que pensar alguna palabra, preguntar y la completamos, ¿sí? Tiene que haber entonces 3 palabras con CL acá, porque hay 3 lugares, 1, 2, 3, y 3 con CR, ¿sí? 1, 2, 3, ¿ok? Y el siguiente ejercicio, peques, es este, miren. En tu cuaderno escribí que llevarían a la luna estos chicos. Uy. Ustedes escríbanlo acá al lado, ¿sí? No lo hagan en el cuaderno, escríbanlo acá al lado, ¿sí? Acá al lado. ¿Qué es esto? Ah, yo ya sé, es algo que sirve para hablar y que te escuchen. Si hay mucha gente, es para cantar también. Con un chicle me parece que está haciendo algo. Y va con B larga, ¿eh? También es algo que... bueno, piénsenlo. Y y es para usar en plástica. Son como aceitosos. No son lápices, ni marcadores. Ya sé. A ver cómo se llamaban los chicos, Miren. Chris. Será por Cristian, seguramente. Claudia y Cleta. Qué lindo nombre. Ahí se volvió a borrar. Bueno, chicos, entonces hacemos estas actividades en el libro, ¿sí? En el siguiente videito les voy a mostrar qué vamos a hacer en el cuaderno, que es para repasar estos sonidos, ¿sí? Siempre es importante volver, ¿sí? El otro día les pasé, siempre es bueno volverlos a escuchar y seguir practicando, ¿sí? Chao, nos vemos en el próximo video, ¿eh? Chao, cuidado con los cráteres de la luna.